elagu Eesti rahvamuusika! Elagu rahvalõõts! Tere päevast! Ma vaatan, kas tuttavaid nägusid ka. On ikka, sest järjekordselt me saame kokku siin Pajusi parki põlispuude all. Mina olen Heino, üks tänastest päevajuhtidest, Hendrik on kuskile kadunud, aga võibolla see nii peabki olema. Igatahes ma loodan, et tuleb sisutihe ja lõõtsa muusikat täis päev. See, mis toimub siin sellel laval ja Bibikovi aidas, sellest me räägime natukene hiljem, aga nüüd. Ma palun siia. Tere, Ants! Rõõm näha! Neid lõõtsa korufeesid siit Viljandimaalt ja lähiümbrusest on hästi palju sirgunud. Sina oled üks nendest kuulsamatest või kurikuulsamatest või väga pika traditsiooniga mees. Ja ma arvan, et ei ole sugugi mitte palju palutud, kui sina täna selle päeva algatussõnad ütled. Nii et palun. Aituma, Eino, et sõna andsid ja mind seda moodi kuulsaks tituleerida. Jah, kui seda siin parafraseerida, ega see lõõtsa haigus on üks kuulikuulus haigus küll. Ja seda ma olen tõesti põdend juba aastakümneid. Aga nagu näete, et siia ma olen elus. Ja nüüd siin pausil ma käisin viimati enne seda hullu, seda kurikuulsat koroonat. Vahepeal ei saanud käidud ja siis ma mõtlen selle peale, et kui me eestlased peame kõigile igat sorti kurikuulsatele haigustele vastu, pidasime sellele koroonale vastu. Ja peame ka raudselt vastu sellele lõõtsa haigusele juhtumärkides ütelda. Et soovin teile, et ilusat lõõtsapäeva ja kõikidele, kes vähegi lõõtsast lugu peab, siin te peate kõik lõõtsast lugu, et see lõõtsa viirus teile ikkagi kõvasti kõlge hakkaks. Ja meie siin lavapool oleme siis need lõõtsa viiruse levitajad. Nii et kõik lõõtsa positiivsed palume siis siia lavale. Ma nüüd Viljandi lõõtsaklubi peaaegu presidendile annan siin sõna Jaak Anderson, palun. Tere, armas rahvas! Hea on näha, et jälle viitsisite tulla. Siin räägiti ilmast ka, tegelikult ma pean vabandama, ilma teen mina siin kogu aeg olen teinud. Ja täna vasta ma nüüd alguses nagu keerasin põhja, mõtlesin, et ei tulegi midagi. Aga näed, tuli liiga palju, nüüd keerasin tagasi, nüüd vähe läheb paremaks. Nii, see oli nüüd sellest ilmajutust. Tänane päev kujuneb tulla siis selline, et me teeme kolm kontserti seal Bibikovi aidas ja ajakava ka olete te kõik kursis. Hendrik Indrikus kindlasti räägib teile selle üle ja
kuna me oleme praegu ajast kõvasti maas, siis me peame tegema korrektiive. See tähendab seda, et jätan midagi ära. Kindlasti jääb ära Martin Mülleri ja Asso Hindi esinemine siin laval, sellepärast, et Asso on seoses koronaga asunud tööle autojuhina ja on praegu Hollandis rahvusvahelise veo autojuhina, et üldse hinge see sõida, pillimäng keelati vahepeal ju rangelt ära. Ja Martin Müller, no ei saanud sellepärast tulla, et Asso ei tulnud. See on nüüd üks põhjus. Teine asi, mis on see, et traktorimehed on süüdi ja me teeme korrektiive selles osas, et järgmine aasta me kutsume traktorimehed hommiku 4 välja, et hakaku neid käima panema. Põhiprobleem oli praegu, et üks lants kuldobki neid käima ja paraadi ilines. Aga loodame, et läheb nagu korda. Lõõtsameestele informatsiooniks nii palju, et supp on otsas. Kes ilma jäi, see hiljaks jäi kogu lugu. Aga praegu organiseeritakse uut suppi ka. Millise suppi me kokku keedame, seda näitab aeg. Viljandi Lõõtsa klubi on siis tegutsenud päris pikalt ja on kasvatanud välja igasuguseid mehi ja igasuguseid tegelasi. Mõned sõidavad võrriga ja lisaks võrri sõitmisele on nad õppinud ka lõõtsamängu ära, nagu te nägite. Ja Viljandi Lõõtsa klubi õpetab keskelt läbi, on iga aasta õpetanud lõõtspilli mängima. Mingil määral või väga heal tasemel kuskil 30 inimest aastas. Ja see on see haigus, mida me oleme külvanud, nagu siin Antski ütles, et see nakatub väga hästi ja talle nagu sellest korraliku süsti vastumanna ei ole. Aga et ma nüüd aega viida, kus need võrimehed jäidi, Indrikus, Hendrik, pane oma riist. Välja suri! Pane oma riist argi peale. Ja hakkame otsast minema. Hendrik on täna see mees, kes räägib teile, mis juhtuma hakkab ja mis juhtub. Ja, no võt, kaks võrrimeest tulid nüüd ja teevad tõenäoliselt paar lõõtsalugu. Eks nad ise tutvustavad ennast, kes nad on. Ansambel Riiga vennad. Ja, Riiga vennad. Eks meil on siin, armas rahvas, meil on siin täna näitusele pandud Riiga 13 ja Riiga... Riiga 11. Riiga 11, sul on nii kuhkem pill. Ja just käisime Põltsama tanklas, meil hakkas kütus otsa saama. Ja vedas välja. No ta oleks küll mootor kuumaks, aga... Nii. Jah, täna ma vist olen rohkem võrrimes kui õhtujuht, aga jah, nii, selle mikku ütlen ära, võibolla öeldi ka, et täna ongi selline vabam kava, et siin esinevad kõik pillimehed selline nagu vabalava moodi, aga mis on kindel, õhtul kell 6 on siin ansambel ja tants. Ja siis sellised akadeemilisemad kontserdid on aidas. Ja meie teeme ainuke lugu, mis on mõttesime masinapäevaga seostub, on Vana Kukkerpillide laul, Traktoristi laul. Metsad taga on üks kena suur kolhoos. Mina olen selle nava, sest mul traktori rool on peos. Aglas märtsab traktor, käed täis on töö. Ees on raaval ja taga negu öö. Las märtsab traktor, käed täis on töö. Ja
finantsid on mul korras, kõik on hoiu kassa pea. Kui janu vaevab arva, küll siis konjak maitse pea. Tarnas mõrtsu traktor, käetäis on töö, ees on rahval, aga negu la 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 la. Mõrtsu traktor, käetäis on töö, ees on rahval, aga negu kui naise võtan viimaks ja ma perekonna loon, siis traktoriga viini oma naise kaasa loon. Taglas mõrtsu traktor, käetäis on löö, ees on rahval, taga negu hõll. Mõrtsu traktor, käetäis on löö, ees on rahval, taga negu hõll. Kiiverit peast ma ei kuule, mida ma mängin. Issa, nüüd ma kuulen kõike. Kus ennegi sõita sai vanasti? Okei. Ja nüüd teeb ühe vana nõtsaloo. Meremehe seiklus. Kes meil siin paistab, Pärnu või Saarema? Kas meil on siin Pärnu mehi? Pärnu mehed paistavad. Või ma ikka välja, et Pärnu lõtsaklubi võib ka lähenema hakata. Ja, nii, aga teiega alustame nüüd praegu.
järgmisena laulame öiselt laev tõstis purjed. Sõitses fjordis ja särasid veel tuleb mustas vees. Üks väike tüdruk kaljut õie murdis, kui ratta juurde astus roolimees. Õis langes alla ranna vahubi. Susid ja Andersonid ja Paalid, teeme Viljandi Lõõtsaklubi tervituse. Et palun Viljandi Lõõtsaklubi lavale, äkki ka Lembit Paal, siin Allan Paali vend. Et kõik, kes tunnevad, on Viljandi Lõõtsaklubi, eks siis selle ürituse siis eestvedaja klubi, palume lavale. Ja taulid muidugi. Kuna meil on ajaga kole kitsi, siis me lasime selle lumevalsil minna, sest et lumi on ka läinud, ja, aga see on lihtsalt meenutus sellest lumerohkest talvest, et noh, me ei tohi neid, kes on läinud, ei tohi ka unustada. See tali muidugi vedas ära ka meie hulgast mitmed head lõõtsamehed ja lõõtsameistri, vennad onupojad koppelid, kaastunne nende lähedastele, et nüüd siis lumevals, ehk nad siis kuulavad meid. G-tuurist või? Thank you.
Jõudsime kokkuleppele. Tuleb Viljandi paadimees. Mis siis, et lätlaste lugu? Ja lepime nii kokku. Kui tuleb sõna silmad, siis kargate kõik püsti. Nii kui möödunud aasta, möödunud aasta. Korona maht. Tähendab, möödunud aasta miinus korona. Siis on õige. Ma püüan ka laulda, kui mul sõnad meelde tulevad. Tõusid võivad minna puhvetisse osta endale ühe õlle ilma järjekorrata. Mis me teeme veel? Mis lugu on, mida te õppinud? Mina ei ole kõige selline. Jälle saime kokku leppile peaaegu. Mulgi maal, noh, seal on hea elada. Nüüd on lubatud, jälle see seakatk on möödas. Thank you.
tule mulle manni, sellepärast need kõige tähtsamad sõnad ja rohkem ei laula ja ei tantsi ja teie närve ei söö, sest et pärnakad ootavad kriitilist hetke, et saaks omad lood ära mängida. Aitäh teile, Viljandi Lõõtsa klubi on parem organisaator kui mängija vahepeal, aga meil tuli maru hästi praegu välja tegelikult. Kas sina juba tellisid YouTube kanali Rahva Lõõts Plus? Eesti Lõõtspill! Elagu Eesti rahva muusika! Elagu Rahva Lõõts!